Chwng tini oro phaimani aswk jona Tipra Mothani siklarok ebong o spot no miya je chini khoroksa Tipra Motha samung tangnai Biswanath ni je dukan nokno, phal nokno je sokjak rimani, chwng bono tini nainani phaio. Chwng miyani simi no kha yokjak. Tamni bagwi hinba chini khoroksa takhukni dukan phalnokno bo Tipra Motha khlaio hinwi je soksai rijakmani, mo miya jokhon te chini thani message sogwimani logi logino chini kha tungphlajak. Chwng tini Takarjala o Additional SP, SDPO, duita thanani OC soho khai chwng meeting khlaikha, borok chwngno kok rikha, khana peace meeting wngnai, tai omorokno jara culprit, jara miya or je sokchanai, ba bibhinno jagao jara terror khlainai, borokno yapri romnai hinwi chini FIR bo tini wngnai, chwng mung sohkaino rinai, mung ko wngko khaikha. Khe ang kaisa message rinani naio, jara khainai no, o miya jara soknai rokno ang kaisa srai srai kheno message rinani naio, borok o je khlaimani miyan jora tino thak paithun, ang borokno srai srai kheno sanani naio, miya jora tino thak paithun. Ayang hinkha kai, omoni je nobar kotor phirok kha hinkha kai, bwtwino borok ter man glak. Ang borokno sanai, baireni borok tubui Jompui jolao borok terror ta khaithun. Bongni o je system, alka jagani borok Jompui tubui, Khumulwngo alka jagani borok twlangwi je terror khlaimani, samung sitra se samung tangmani, omo mwthangnani wngthun. Chwng sal kolokma, chwng bwtwi khai choba khlaina nang, bwtwi khai sabno control khlaina nang, chwng sio. Siwi hinwi no tini oro phaio, naiphainani phaio. Ani je takhuk Biswanath ni phalnok sokjakmani no. Ang borokno tawaisa ahai no ahai kwchang kwchang twino message rio, democratic parliamentary system o jotono chwng thansa khlainai, nini je rights tongmani, nini constitution ni jeta rights tongmani, abo norok khlaidi, chini je rights tongmani chwng khlainai. Jara Tipra Mothano kha phurjaknai borok Tipra Motha nungwi samung tangnai, jara oino party no jara kha phurjaknai, a party no borok kha phurjagwi samung tangthun. Kintu ahaino ahaino chengra kok silchawi walaino logi sanwi, jodi omtwi khai, jodi terror khai twrang thang khai, ang borokno message na naio, norok bo kunu jaga huijagwi tongo bo yok glak. Chwng bwtwi khai kherekna nang, bwtwi khai tikhlaina nang, chwng abo sijak, swrwngjak. Ang borokno message na naio norokni media ni madhyome. Khe aboni bagwino ang sanani naio, chini takhuk Suran bo jehetu bo amchaini, hingkhe ang tei kaisa sanani naio, jara miya daginai, bo ek somoy dakait tongmani, dakait sordar. O dakait ni group no chini somoyo no chwng jokhon silai bai choba khlai phuru, a somoyo no bono chwng onekta sokormor kha, onek musuk sikok no chwng sokormor kha, kwbangma petua rok no bo chwng sokormor kha. Hingkhe kai o dakait party o sordar no sokormor no bo chini thani kichu bepar ya. Srapsa si bepar, srapsa. Sudu kaman simi se nai tongo chwng. Aboni bagwi ang jara miya kaman khainai, oro jara nok sok rinai, daginai no ang bono srai srai message na nango. Nwng je Biswanath ni phalnok no, bini nok nukhungo je nwng khlainani, bono butharnani hinwi je message nwng tabuk sargwi tongo, viral khai tongo, nono bo chwng sao nwng bo nogo tong manglak. Nwng bo nogo tongwi man glak, nono ang srai srai sao. Jodi sahos tongkhe phaidi, face to face rilainai. Chwng tabukbo kwthang tongkho. Aswk ni kota mone ta khailaidi. Aboni bagwino ang sanani naio, miya je jotojuk khaikha, aswk tini thangnani wngthun. Aboni phataro thangkha hingkhe kai, hingkhe kai kebo kebo yok lai glak. Ang borokno srai srai message na naio. Kai tabuk chini takhuk Suran bo kisa sanai. Belai belai khe hambai maro luku takhuk rokno, o chini Jompui Takarjala o jotto tongnai rokno. Ang obono kobongna muchungo, Bojlang sabo, abo ang kaham khe sai mano. Bo bo jaga achaikha, buro porikha, ba buro swrwngkha, bo tamo wngkha, abo ang kaham khe sio, ani sompokhe bo kaham khe sio. Salsa, haching sini sar sai thangkha, salsa bo tamo tongmani, bo age o jut sorkaro bo ration dealer khai tongmani, ration dealer khai phuru bo tamo khlaikha, kwbangma chwrairokno kutniti phwrwngwi, pangel silai swnam rwui, jagai jagai dagai khalai rwkha hai se. Dagai khaiwi jotto kichu rangchak richak dagai bui manwi phaimani, abono hwnkhe jaga bazaro thangwi phalnai hwnkhe Bojlang. O Bojlangno chwng jodi o jaga leader swnamkha hwnkhe chini tamo wngnai? NC Babu nwng uansukya de? Bojlangni background no norok nai maya de? Karon Bojolangno rwyawi tei bibinno borokno jodi rwkha hwnkha hwnkhe o Jompuijala, Takarjala ni bororok tai kisa khakchangma mankhamu. Kintu bo dophano yoksama rimaya, ba dophano khakchangma rimaya. Bojolangni background no wansugwi nainani thangkha hwnkhe, norok ani o kokno jodi mitha hwnkhe, a amchaio thangwi naidi, bo bumtwi khe chalok. Bo tini o jaga leader wngkha hwnkhe tamungno. Aboni bagwi ang swrai swrai IPFT no ang agat khaina naiya party no, direct Bojolang se ang agat khaio. Bojolang jodi poriborton wngya hwnkhe, bini jibon o jaga tonglak. Salsa ang silai twi tongphuru, Bojolang ang butharya. Ani hamjakmani tamo? Ang dophano hamjago, Bojolang. Ang dophano hamjak tongmani bagwino ang silai twi tongphuru, nwng ani bwskang klai phano ang nono butharya, nono takhuk hisabwi khoma khai tongo. Tini nwng party o nongkhorwi thangkha, party no bodnam ta khaidi nwng oro. Jatini sathe jati seba khainani thangkha hwnkhe jatino kebono dongso ta khaidi. Jodi o jaga o next time o jodi omo hai taisa gothona gothika hwnkha hwnkhe nini 14 gusti bo jaga achai bo jaga tong chwng joto sai mano. Ani bo nwng sai mano. Nini omoni bisingtwi jodi mwthakya hwnkhe kebo tonglai malai glak, jotono boksa ma chunai hai se. Suda ang simi chuna nanglak. Tini ang bwkha tongmaya ma nokhorkha. Ang achugwi tongnani wansuk manse. Ang oro leadership chanani bagwi, MDC chanani bagwi ang himya. Lukuni khakchangma mayani bagwi, khakchangma rwnani bagwi se ang tini o jaga himwi tongo niji bektigoto khoros khaiwi. Tini ang jonosadharon thani kebo khoksa thai, khoksa chanda khaibo chayakho, kebo thani biribo chayakho. Ani porishrom ang himwi tongo. Bojolang, nwng dati dati nino ugro, nino sikok, nino dagait, nini bodmais no nwng mwthakya hwnkhe nini tai jaga kwrwi o jaga o. Aboni bagwi lukurok Bojolangno vote rwnani bagwi ta wansuk di, bo sikok dagait bokhorok tongmani se, bono vote rwkha hwnkhe chini somaj kwmawi thanai. Aboni bagwi ang jotto lukuni thani koyo. Kintu IPFT ni chini NC babu onyo borokno leader rwkha hwnkhe kaham wngkhamu, chwngbo khakchangma mankhamu. Phiyaba mo Tipraland ni lokhono kwrwi kha. Tamni hinkhe 19 tarikho, thanai masni 19 tarikho thansani hisabwi joto thansa, jotono khakchangma mankha. Tini tangwi kagwi thang? Tini kagwi thangwi tangwi omo hai gothona khalai? Ha? Aboni bagwi wansuk di, borokno ma tai Tipraland liya. Bongni bekti land se naisio, borok bektigoto adai se naisio. Tini chwng o jaga o jotono wansuk sidi takhurok, ang norok jotoni thani koyo, norokni jotoni yakung romo, chayano khe chayano sawi, chwng nornani nangnai, chwng sinina nangnai, chwng sakina nangnai. A sakinani bagwino tabo o chwrairok jottono tongo, o chwrairok jottono thansa ni yapiriwi himwi samung tangnai. Oswk jora twi sawino ang oro jottoni thani mwthakgo ani kokno, hambai. Sordar, o dakait ni group no chini somoyo no chwng jokhon silai bai choba khlai phuru a somoyo no bono uko chwng onekta sokormor kha, onek musuk sikok no chwng sokormor kha, kwbangma petua rok no bo chwng sokormor kha. Hingkha kai o dakait party o sordar no sokormor no bo chini thani kichu bepar ya. Srapsa si bepar srapsa. Sudu kaman simi se nai tongo chwng. Aboni bagwi ang jara miya kaman khainai oro jara nok sok rinai, daginai no ang bono srai srai message no nango. Nwng je Biswanath ni phalnok no bini nok nukhungo je nwng khalainani, ja bono butharnani hinwi je message nwng tabuk sargwi tongo, viral khai tongo, nono bo chwng sao nwng bo nogo tong manglak. Nwng bo nogo tongwi man glak, nono ang srai srai sao. Jodi sahos tongkhe phaidi, face to face rilainai. Chwng tabukbo kwthang tongkho. Aswk ni kota mone ta khailaidi. Aboni bagwino ang sanani naio, miya je joto khaikha, aswk tini thangnani wngthun. Aboni phataro thangkha hingkha kai, hingkha kai kebo kebo yok lai glak. Ang borokno srai srai message na naio. Kai tabuk chini takhuk Suran bo kisa sanai. Belai belai khe hambai maro luku takhuk rokno, o chini Jompui Takarjala o jotto tongnai rokno. Ang obono kobongna muchungo, Bojolang sabo abo ang kaham khe sai mano. Bo bo jaga achaikha, buro porikha, ba buro swrwngkha, bo tamo wngkha, abo ang kaham khe sio, ani sompokhe bo kaham khe sio. Salsa Phasing sini sar sai thangkha, salsa bo tamo tongmani, bo age o jut sorkaro bo ration dealer khai tongmani, ration dealer khaiphuru bo tamo khalaikha, kwbangma chwrairokno kutniti phwrwngwi, pangel silai swnam rwui, jagai jagai dagait khalai rwkha hai se, dagait khaiwi jotto kichu rangchak richak, dagait bui manwi phaimani, abono hwnkhe jaga bazaro thangwi phalnai hwnkhe Bojolang. O Bojolangno chwng jodi o jaga leader swnamkha hwnkhe chini tamo wngnai? NC Babu nwng uansukya de? Bojolangni background no norok nai maya de? Karon Bojolangno rwyawi tei bibinno borokno jodi rwkha hwnkha hwnkhe o Jompui Jola, Takarjola ni bororok tai kisa khakchangma mankhamu. Kintu bo dophano yoksama rimaya, ba dophano khakchangma rimaya. Bojolangni background no uansugwi nainani thangkha hwnkhe norok ani o kokno jodi mitha hwnkhe a amchaio thangwi naidi, bo bumtwi khe chalo. Bo tini o jaga leader wngkha hwnkhe tamungno. Aboni bagwi ang swrai swrai IPFT no ang agat khaina naiya party no, direct Bojolang se ang agat khaio. Bojolang jodi poriborton wngya hwnkhe bini jibon o jaga tongglak. Salsa ang silai twi tongphuru Bojolang ang phaiya. Ani hamjakmani tamo? Jompui Jola, Takarjola ni bororok tai kisa khakchangma mankhamu. Kintu bo dophano yoksama rimaya, ba dophano khakchangma rimaya. Bojolangni background no uansugwi nainani thangkha hwnkhe norok ani o kokno jodi mitha hwnkhe a amchaio thangwi naidi, bo bumtwi khe chalo. Bo tini o jaga leader wngkha hwnkhe tamungno. Aboni bagwi ang swrai swrai IPFT no ang agat khaina naiya party no, direct Bojolang se ang agat khaio. Bojolang jodi poriborton wngya hwnkhe bini jibon o jaga tongglak. Salsa ang silai twi tongphuru Bojolang ang phaiya. Ani hamjakmani tamo? Ang dophano hamjago Bojolang. Ang dophano hamjak tongmani bagwino ang silai twi tongphuru nwng ani bwskang klai phano ang nono butharya, nono takhuk hisabwi khoma khai tongo. Tini nwng party o nongkhorwi thangkha, party no bodnam ta khaidi nwng oro. Jatini sathe jati seba khainani thangkha hwnkhe jatino kebono dongso ta khaidi. Jodi o jaga o next time o jodi omo hai taisa gothona gothika hwnkha hwnkhe nini 14 gusti bo jaga achai bo jaga tong chwng joto sai mano. Ani bo nwng sai mano. Nini omoni bisingtwi jodi mwthakya hwnkhe kebo tonglai malai glak, joton boksa ma chunai hai se. Suda ang simi chuna nanglak. Tini ang bwkha tongmaya ma nokhorkha. Ang achugwi tongnani uansuk manse. Ang oro leadership chanani bagwi, MDC chanani bagwi ang himya. Lukuni khakchangma mayani bagwi, khakchangma rwnani bagwi se ang tini o jaga himwi tongo niji bektigoto khoros khaiwi. Tini ang jonosadharon thani kebo khoksa thai, khoksa chanda khaibo chayakho, kebo thani biribo chayakho. Ani porishrom ang himwi tongo. Bojolang, nwng dati dati nino ugro, nino sikok, nino dagait, nini bodmais no nwng mwthakya hwnkhe nini tai jaga kwrwi o jaga o. Aboni bagwi lukurok Bojolangno vote rwnani bagwi ta uansuk di, bo sikok dagait bokhorok tongmani se bono vote rwkha hwnkhe chini somaj kwmawi thanai. Aboni bagwi ang jotto lukuni thani koio. Kintu IPFT ni chini NC babu onyo borokno leader rwkha hwnkhe kaham wngkhamu, chwngbo khakchangma mankhamu. Phiyaba mo Tipraland ni lokhono kwrwi kha. Tamni hinkhe 19 tarikho, thanai masni 19 tarikho thansani hisabwi joto thansa, jotono khakchangma mankha. Tini tangwi kagwi thang? Tini kagwi thangwi tangwi omo hai gothona khalai? Ha? Aboni bagwi uansuk di, borokno ma tai Tipraland liya. Bongni bekti land se naisio, borok bektigoto adai se naisio. Tini chwng o jaga o jotono uansuk chidi takhurok, ang norok jotoni thani koyo, norokni jotoni yakung romo, chayano khe chayano sawi, chwng nornani nangnai, chwng sinina nangnai, chwng sakina nangnai. A sakinani bagwino tabo o chwrairok jottono tongo, o chwrairok jottono thansa ni yapiriwi himwi samung tangnai. Oswk jora twi sawino ang oro jottoni thani mwthakgo ani kokno, hambai.